Pasahat tudu-tudu ni sipanganon dohot dengke simundur-undur, memulai acara partangiangan bona taon kami. Selamat pagi, hai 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 semua sahabat-sahabat onlineku di mana pun berada. Sebelum semua acara dilanjutkan ke acara berikutnya, terlebih dahulu kami dari Boru Bere Samosir pasahathon tudu-tudu ni sipanganon ke hula-hula kami. Raja Samosir, mauliate di Tuhan, apalagi tingki on marbona taon ma tutu hita. Jadi marlas ni roha hita. Ro hami dison nuaeng, pamoruonmu, borumu dohot beremu, pasahat tudu-tudu sipanganon. Anggiat ma nian boi muse ungan taon, boi gabe denggan lam togu parsadaanta. Jadi songon didok ni amanta natua-tua ma dohononku, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung so sadia pe na boi tarhuta nami, ba Debata ma na mamasu-masu jala na pasauthon. Songon i ma, tulang, mauliate. Mandombe marsijalanan. Duduk kita. Jadi, di hamu paniaran. Dengke simundur-undur dari hula-hula kami ke kami boru dan bere. Di Tuhanta. Di hamu amangboru nami dohot namboru nami. Di ari na uli, di ari na denggan on, di na marbona taon hita tutu, pomparan ni ompunta Toga Samosir dohot boruna boru bere na humaliangna sian Cilengsi. Las roha nami di sude hamu na parboruon nami. Angka na burju do hamu amangboru nami. Alani antong dison ro do hami pasahathon tudu, pasahathon dengke simudur-udur, dengke sitio-tio, dengke sahat. Pangidoan parhitean do tu Amanta Martua Debata. Asa mudur ma hamu sude pomparan ni amangboru nami dohot namboru nami. Asa tio ma mual ni inumonmuna tu joloan ni ari on. Jala sahat ma pasahaton ni Amanta Debata angka na uli na denggan tu hamu sude parboruon nami. Molo tung songon on pe na boi hupasahat hami tu hamu amangboru nami dohot namboru nami, las ma rohamuna, daging dohot tondimuna. Asa dohonon ma songon nidok ni situa-tua, sititi ma inna sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe dengke na boi hupasahat hami tu hamu sude amangboru nami dohot namboru nami, Amanta Debata ma na pasahat pasu-pasu. Botima. Setelah prosesinya selesai, kita salaman lalu lanjut makan bersama.